premierman, mo introdir mwa mem, se Wi, pou koumanse, mo introdir mwa mem, Dokter Botia. E mo reprezant isi Lasosiasion de Diplome an Medsinn, kot ou trouve tou seki deryer mwa, akote avek mwa, nou tou bann zenn diplome an medsinn. E nou bi isi azordi, bon, toudabor, mo remersie zot tou pou zot prezans, parski mo kone li ase difisil pou enn zour de semenn, me mersi pou ki zot inn fer deplasman, vous les journalistes, mo bann kamarad diplome an medsinn e osi bann paran ki la pe soutenir nou. Nou bi isi, se kwa? Kifer nou vinn la azordi, se plis nou pe fer enn demann avek le gouvernman. Enn demann avek le gouvernman pou donn nou lasans, pou donn nou nou sans ki tou bann gradie an medsinn gagne, me ki malerezman nou pe santi nou ki pa pe gagn lamem sans ki lezot. Lasans de kwa? Se pou koumans nou interna. Nou interna dan nou bann lopital a Moris. E linterna se kwa? Se samem ki pou par laswit fer nou gagn nou lisans, kot nou kapav exerse dan nou metie ki nou pas tan letan de nou lavi pou nou aprann, setadir lamedsinn. Alafin de linterna, setadir nou pou et anrezistre o nivo di gouvernman, kot nou kapav pratike dan bann lopital piblik, nou kapav pratike an prive. Se sa nou bi azordi, se zis pou rod nou lasans, parey kouma ninport ki gradie dan lamedsinn, me mo panse osi dan diferan filier, li touzour parey. Zot pas par enn sistem linterna. Li bon ki mo explik enn tipe linterna la se kwa, parski boukou dimoun, kot bien souvan lakestion inn vini lor lapres, lor lemedia, kot dimoun, mo panse, pena enn bon linpresion, enn bon lide, se kwa linterna, sirtou pou lamedsinn, ki nou apel li osi enn pre-registration house officer. E se pou sa ki nou pe rode, se nou sans pou fer sa. Se li selman enn staz, enn staz de 18 mwa, ki nou bizin pas dan nou bann lopital, dan nou sistem piblik. Sa staz la, li, biensir, ki pou amenn nou ver nou registration kom medsin, e ki par laswit pou donn nou lasans pou kapav et anbose dan lopital. Pandan nou linterna dan lopital, setadir sa 18 mwa ki nou fer dan lopital la, li bon ki mo fer resortir ki nou pena a okenn moman ledrwa pou konsilte enn pasian par noumem. Setadir, diran linterna, nou touzour sou sipervizion enn spesialis dan lopital, enn medsin zeneralis dan lopital, e sirtou, nou pou sou lasipervizion de enn konsiltan in charge. Setadir, a okenn moman, nou pa pou par noumem pran ninport ki desizion, konsilte enn pasian, fer enn preskripsion, pran ninport ki desizion konsernan enn pasian. Setadir, lavi, tretman de bann pasian dan lopital, li, a okenn moman, li pa pou dan nou lame kom interna dan lopital. Li selman enn training. Enn training kot nou anba sipervizion bann seki lao nou. Alor, a okenn moman, se pa nou ki pou met lavi bann pasian dan bann lopital an danze. Nou selman la pou enn training kot nou sou sipervizion 100%, depi nou rant lopital ziska nou kit lopital, anba enn siperyer. Alor, pou nou fer sa training la, kouma nou kone, tou resaman, le gouvernman inn introdwir enn nouvel exame. Enn nouvel exame kot mo trouve li enn exame de tro, anfin, pa mwa, kot nou tou ki deryer mwa, Lasosiasion de Diplome an Medsinn. E zordi nou la pou explik enn tipe nou sitiasion kom diplome an medsinn. E osi pou nou explik enn tipe kifer nou panse se enn lexame de tro ki inn introdwir par le gouvernman. E mo pas laparol o dokter ki akote ar mwa, Dokter Tirasamy, li pou explik enn tipe plis konsernan lexame. Mo pou explik zot inpe lor kronolozi. Mo koumans par kronolozi de zevennman. Se depi 2015. Se tou seki isi zordi, laplipar se bann gradie, seki inn retourn Moris an 2015, 2016. Me ena osi bann seki ti fini gradie an 2012, 2013, zot ti fini gagn zot sans pou fer interna, zot inn al spesialize deor. Alepok, pa ti bizin lexame pou fer interna. Zot inn al spesialize, kom Dokter Botia, li enn sirizien. E asterla, mem apre li fer so spesializasion, zot pe rod fer li pas par lexame d'interna. Alor, ki mo ti anvi dir, nou tou nou ena linpresion ki Medical Council pe fonksionn kouma enn kartel. ki enn group dimoun ki pe gagn lasans fer zot interna. Se linpresion ki nou pe gagne. Mo koumanse. An 2015, ti ena enn batch ki ti vinn Moris. Rantre, apre zot etid an medsinn, se tou bann diplome an medsinn, zot ena swa zot MBBS, swa zot MD. Dan sa batch la, enn parti inn gagn lasans fer zot interna san pas par lexame, akoz alepok pa ti ena sa. Deziem group dan sa batch 2015 la, inn atann akoz, pou dir, Medical Council dir, bon, next intake, se la, non, laprosenn fwa, mo pa kone kan ti ete, me zot ti bizin atann. Alor, sa bann seki inn atann an 2015 la, sa deziem group la, zot ar nou la, ariv 2017. Ok? Savedir, dan sa premie batch la, zot inn gagn letan fini fer zot interna, zot inn fini gagn zot registration kouma medsin. Savedir, zordi, zot kapav ouver zot kabine, zot kapav travay dan enn klinik prive, lor bann bato krwazier, dan bann lotel, savedir zot gagn drwa pratike. Alor ki deziem batch, zot ankor pe atann, zot ankor la avek nou, kot zot pe bizin pas zot lexame pou zot fer zot interna. An 2016, group 2016 rantre aster. Bann zenn gradie rantre, korek, nou fini gagn nou sertifika komkwa Medical Council inn rekonet ki, bon, zot bann gradie de medsinn, nou sertifika li otantik, apostilie, kouma zot inn demande, sa pena problem lor la. Sa kou la, nou gagn news ki pou ena lexame. Pou ena enn lexame. Nou dir, be nou pa kone kot, ki pou aprann, kot kestion, kisannla pou organize. Enn mwa avan lexame, nou gagn enn kominike dan lapres, Medical Council anonse ki dan enn mwa lexame. Pena syllabus. Nou gagn syllabus de semenn avan. E ti ena enn informasion ki ti sirkile, ki nou question bank, se le liv ekri par loter Kamal Kevi. Mo pa kone kot zot inn gagn linformasion. Sa bann gradie la, zot inn aste li, ler linformasion inn vinn avek lezot, nou osi nou al rod liv, li fini. Me nou pas komann liv la, akoz bizin amene aster, bizin konn le nonb. Nou gagn liv la de semenn apre lexame. Ler nou ouver liv, efektivman, sa bann kestion la, mazorite inn sorti depi dan sa liv la, alor ki nou pa ti gagn okenn kominike ofisiel du Medical Council ki, bon, zot question bank, se sa liv la. Sa fini. Apre sa, nou met lexame. Ti ena enn gran mank de kominikasion de lapar du Medical Council. Pa ti ena parey, pena okenn question bank, pena okenn format papie la, spesimenn pou nou kone kouma li resanble papie la. Syllabus, pena syllabus. So syllabus, seki linn donn nou, se pa enn syllabus. Se enn table of content, ninport ki dimoun ki pa'nn fer medsinn, li ras trwa premie paz dan ninport enn liv medsinn, li dir, ala li la syllabus, se pa enn syllabus. Ok? Savedir, aster, gagn, savedir, premie ane, premie lexame ti an novam 2016. Alor ki tou seki la zordi, nou'nn rant a Moris an zilie, zilie, out. Lalwa inn amande le 7 septam 2016. Seki fer ki sa lexame zot inn mete la, zot inn pas enn lalwa retroaktif ki Akoz sa, nou ti al lakour, nou ti konteste sa lalwa la, ki nou pa sipoze rant dan sa lexame la. Dayer, ler nou ti anrezistre Medical Council, nou ti gagn enn pre-registration certificate, koumkwa li rekonet nou kouma enn medsin. E tou nou sertifika ti signe par le Dokter K. Dipchan, e li dir, "I hereby certify that the above named person is provisionally registered in accordance with section 24 of the Medical Council Act 1999, as amended, and is authorized to undergo pre-registration training in the Republic of Mauritius." Nou ti fini gagn nou logbook pou rant lopital. Ler dir, non, lexame. Retroaktif. Sete dan deziem lexame. Mem zafer. Mem zafer e pli pir ankor. Mem zafer, savedir pena question bank, pena format, pena specimen, pena syllabus. So table of content, linn res enn table of content mem. Deziem lexame ti an zin 2017, sa lane la. Lexame ti konpletman diferan avek premie lexame. Aster ki tou bann, seki pa'nn pase, aster ki nou kone, bon, question bank, se le liv ekri par Kamal Kave. Kamal Kave. Kamal. Kamal. K-A-M-A-L. K-V. K kapital, V kapital. Ekri par Kamal Kave. Bon, tou dimoun koumans aprann ladan, dir, be sa mem pou sorti la. Koz dernie fwa, preske tou kestion inn sorti ladan. Aprann, aprann, aprann. Lexame vini, sirpriz. Diferan. Zot inn sanz format la, nou'nn gagn 40 kestion image based, so X-ray, so bann ECG, se bann kestion ki bann, seki inn fini internship ki reponn. Alor ki nou, nou'nn gagn bann kestion ki ler nou get sa, nou sirpri, tou dimoun sorti dan lasal lexame, sirpri, ki'nn arive, pa konpran. Ok, me zis avan sa lexame la, UTM, an kolaborasion avek Medical Council, ti organiz enn training d'une semaine pou bann kandida ki pe al konpoz sa lexame la. E dan training, bann la inn servi le liv ekri par Kamal Kave. Bien ke li pa ti ofisiel, pa ti ena okenn kominike, pa ti ena okenn lanons ki sa liv la se zot question bank. Ok. Me mem sa, li, okenn bann kestion pa'nn sorti ladan. Savedir, nou santi ki, mo pa kone kisannla so lafot, me zot inn induir nou an erer ki fer zot blok nou enn semenn dan sa training la, ki dayer ti kout 2500 roupi. Zot inn fer sa de semenn avan lezexamen. Ler li parey, pena question bank, no format, no syllabus, tou zafer, mem zafer. Plis ti ena bann lezot sa, bann lezot fay dan lexame kot nonb letan ki nou ena pou reponn kestion inn diminie, ant ot, ena ankor ki nou ti met lor lapres ki bann zafer ki pa ti bon, ki bann fay ti ena dan lexame la. E pli, nou trouv pli grav ankor ki tou seki inn gagn zot rezilta, zot inn gagn sa lor enn file Excel lor sit di Medical Council. Alor ki ninport ki lexame ki nou konpoze, Cambridge, SC, HSC, nou gagn enn result slip ofisiel de Cambridge. Alor ki la, nou pa gagn okenn result slip ofisiel du National Board of Examination of India. Nou gagn nou result, pass, tou bann pass, pass only, pena mark, pena nanye la. Kontrerman a premie fwa, nou ti gagn nou mark, tou zafer. Tou bann successful candidates, lor enn fey Excel, enn paz Excel lor sit Medical Council. Me kifer nou pa gagn nou result slip? Se sa ki pous nou panse, be, eski ena transparans? Eski Medical Council pe azir kouma enn kartel kot li pe swazir kisannla bizin rantre, kisannla pa pou rantre? Mo pa kone. Se linpresion ki li donn nou. E apre, nou trouve ki, bon, ti ena bann kanpagn malsenn lor media ki dir ki sa bann liniversite la, zot pa bon, Lerop de Lest, so bann liniversite pa bon. Me nou bizin rapel ki kan Moris ti gagn lindepandans, se sa bann pei la, kouma Larisi, ki ti pe donn nou bann medsin, nou bann Morisien labours pou al etidie dan sa bann pei la, Ikrenn, Larisi, dan Lerop de Lest. Kot nou rekonesans? Zordi dir sa bann liniversite la pa bon, Lerop de Lest pa bon, lot Lasinn, isi, laba. Me non, kifer pa bon kan zot mem zot ena boukou fay dan zot lexame? Ki nou ena linpresion ki se enn lexame tay kart. Lot pwin ankor, normal, li pe fer sa bann zafer la, li pe insilte sa bann institision la, ki ena existe plis ki 120 an, 150 an. E se bann la mem ki dekouver, fer bann resers lor bann nouvo tretman, bann nouvo metod loperasion, ki zordi li enn referans dan lemond antie. E sa bann mem medsin ki zordi isi la, nou gagn drwa exerse dan sa bann pei kot nou gradie, nou gagn drwa koumans nou internship san ki nou pas par bann lexame, tousala. Nou koumans nou internship. Me kifer dan Moris nou pa gagn drwa? Alor ki ti fek mete sa, pa ti ena tousala. Tou nou bann medsin ki nou ena zordi, mem ki li lopital gouvernman, piblik, zot pa'nn fer sa lexame la. E enn gran nonb medsin, se bann seki sorti dan bann pei Lerop de Lest. Be nou sistem lasante pe marse, pena problem, kifer aster ki trouve ki pa bon? Nou revinn lor bann zafer liv. Kapav zot dir, we, be, kifer ena inn pase, ena pa'nn pase. Kouma mo dir zot, ena pa kone kot inn gagn linformasion ki sa liv la sa, alor ki dot pa'nn gagne. Kan inn gagne, ti tro tar, inn gagn sa 2 semenn apre lexame. Ler nou vinn lor SSR Medical College, kouma nou ena Anna Medical College, se bann institision ki swiv metod bann liniversite indien. Savedir zot syllabus, zot metod aprann, bann kestion ki zot inn forme pou reponn bann kestion koumsa. Alor ki nou, mem li an Chine, an Europe de l'Est, bann lezot liniversite, laplipar se fas a fas. Dan lexame, nou fas a fas ar profeser. Pena sipa tou dan nou latet la. Nou reponn li. Li kapav asiz ar nou 1 er tan. Si li pa satisfe, li pou asiz ar nou ankor 15 minit, 20 minit. Si li pe anvi teste nou konesans, profonder, li kapav asiz ar nou 1 er tan osi. Me se bann zafer ki, bann lexame ki li pa reflekte, li pa pou tou dimoun. Enn lot zafer ankor, lor, mo bizin mansione ki nou tou nou ena nou CPE, SC, HSC, MBBS, swa MD. Akoz Medical Council, ti pe dir, zot, konbien? 80. 80. 80. 100? Non, nou 80. Ena ankor ki'nn vini la. Ena ankor ki'nn arive ki nou pa ankor zwenn ar zot. Fek gradie. Nou, nou la, kifer nou'nn vini akoz ena boukou dant nou ki pe atann depi 2 an. Enn santenn. Non, santenn, ant nou la, 80, non, seki vini, nou pa kone konbien vini ankor. Petet inpe plis ki sa. Wi. Me seki mo bizin dir, nou tre rekonesan o gouvernman parski le minis de la Sante, Dokter Anwar Husnoo, inn donn nou lasans rant dan lopital, rant dan sfer, gagn kontak, akoz 2 an dan lakaz nou rouye, akoz lamedsinn, sa se pratik, li pa zis dan liv, nou bizin pratike, akoz tou pasian pa parey, tou pasian pa reazir parey avek enn tretman, avek enn ninport ki zafer, sa, lamedsinn, nou bizin res an kontak. Mem bann nouvo, bann medikaman, bann nouvo metod loperasion, nou bizin res an kontak. Alor ki 2 an, sa, nou rekonesan o minis ki fer nou enn placement. Enn placement sa. Se pa linterna. Enn placement, e nou pa peye pou sa. Savedir le minister pa pey nou pou sa. E aster nou revinn dan Medical Council. Medical Council, bon, aparaman, linn trouve ki lexame Lenn la pa bon. Pou ki aster li pe rod fer Lostrali, fer lexame. Me avan nou vinn lor Lostrali, mo rekoz lor kronolozi. Koumansman, pandan nou placement, li dir nou, Medical Council dir li pou fer lexame organize par MIH, savedir Mauritius Institute of Health. Me apre, bann spesialis dir ki zot bizi, zot pa pou gagn letan organiz bann lexame pou nou. Lerla, Medical Council redir lor lagazet ki, bon, lexame pou an septanm. Nou deza an septanm la. Lerla li dir koumsa, non, Lenn pa pou gagn letan prepare pou septanm, lexame pou an novanm. Aster, vit vit sa, hein, dan lespas, mo krwar, 2 semenn ki li sanz, sanz, sanz koumsa. Aster, non, se pa Lenn, se Australian Medical Council ki pou organiz lexame aster. Li dir, zot pe negosie pou fer Medical Council Lostrali organiz lexame, e lexame pou an novanm. La nou an septanm, oktob, novanm, fer nou 2 mwa. Ena 2 mwa avan lexame, nou pena konfirmasion kan lexame, kot, lor ki zafer li pou assess nou. Apre, li sanz nou la. Tir nou dan Lenn, met nou dan, ti pe rod nou, met nou dan Morisien, aster sanze, non, Morisien non, Lostrali. Be, pa realis. Sa kou la, tou sa bann medsin la, li bizin readapte zot a enn nouvo sistem ostralien, akoz parmi nou, pena ki sorti Lostrali la. Readapte nou avek enn nouvo sistem, regaloupe, real rod liv pou aste, letan enn parti pou gagn liv, enn parti, mem zafer ki pou deroule la. Enn parti pa pou gagn liv, enn parti pou gagn liv apre lexame. Ler repare, refer, sa kou la, mo pa kone, kapav lot kou, lerla pou fer enn lot pei fer lexame la. Me li pa evidan. Sa fer nou poz lakestion, eski Medical Council li apt pou organiz sa lexame ki zot pe rod fer la? Akoz nou trouve se lamateurism, se linkonpetans pandan 2 an ki bann zenn gradie inn res lakaz. Aster lor zournal mete, ena tro boukou medsin, tro boukou gradie. Nou pa pe rod, nou pe rod internship. Nou pa pe rod anplwaye par le gouvernman, akoz nou kapav travay dan prive, bato krwazier, company doctors, dan lotel, ninport kot nou anvi, nou kapav travay. Nou, nou pe demann gouvernman donn nou lasans fer nou interna, nou internship. Akoz sa, nou pe fer enn apel o Minister de la Sante pou redres lesoz, pou retir lexame. De tout fason, enn lot lexame apre linterna, ki tou dimoun dakor, ki assess nou apre linterna. Wi, form nou avan, apre assess nou. Nou pas lexame, kifer bizin met enn lexame avan e enn lot apre? E mo fer resortir ki bann seki pe anvi travay dan fonksion piblik, savedir dan bann lopital, zot bizin pas enn trwaziem lexame, lexame UPSC. Be ena tousala, ena apre interna, ena PSC, alor kifer bizin met lexame avan internship? Sa. E bon, nou pa kapav kontign koumsa. Tou bann proze pilot ki Medical Council pe eseye, li pe servi nou kouma bann kobay. Pe teste tou zot proze pilot lor nou. Be komie tan pou ale koumsa la? Akoz ena boukou bann fami ki pe soufer, bann paran retrete ki pe fer zot, bann paran retrete ki pe bizin pey loan, akoz bann zanfan pankor koumans travay la. Samem nou pou rod enn randevou avek le minis, Dokter Anwar Husnoo, pou nou diskite kouma nou pou fer la marche à suivre. E mintnan, Dokter Jamal Jeetun pou koz inpe lor laspe sosial. Misie ena pou koz enn tipe lor laspe sosial. Toudabor, mo ti ena fer resortir ki se pa enn santenn de medsin ki konserne, se enn santenn de fami morisien. Answit, bann dokter ki sorti de laklas mwayenn and lower middle class, sa bann la zot bann plis vilnerab. Zot paran pe atann ki zanfan la, li retourn o pei, li koumans travay, me li pa kapav fer tousala, alor ki ena enn lexame ki pe blok li o tou debi. Ena ki zot paran inn desede, ena ki zot paran alaretret. Se bann fami, kouma mo dir ankor enn fwa, se bann fami vilnerab. Aster, kan dimoun la, li anvi al rod enn lot travay, dizon, li al anrezistre li dan biro travay di gouvernman, zot dir li ki li overqualified for any jobs that they have. 6 an medsinn, li kout ser. Ena paran ki'nn pran loan ek aster bizin repeye. Me kouma eski zot kapav fer tousala, alor ki zot zanfan, li pa ankor koumans travay? Li pa pe kapav gagn lasans pou travay. Enn lot pwin. Ena boukou bann medsin ki, osito inn fini gradie, zot vinn Moris, trouv lasitiasion kouma ete, zot degoute, zot kite, zot ale. Zot al travay dan bann lezot pei kom zeneralis, oubien zot al fer zot spesializasion. Par exanp, dan ki bann pei, Irland, Almagn, Lasued. Tou sa bann pei la, zot aksepte nou bann diplome de medsinn. Me selman nou pei, li pa pe aksepte nou. Answit, seki pe arive, donk, nou perdi bann bon eleman. It is what it is. Li enn brain drain. Nou'nn res lakaz pandan plis ki 2 an. Nou strese. Nou fatige avek sa sitiasion la. Nou ti a kontan, nou fer enn apel o gouvernman e o minis pou les nou fer nou interna ek retir sa lexame la. Aster mo pas laparol. Kouma nou fer resorti, osi enn tipe an bref, se ki nou la, se zis pou fer enn reket o gouvernman. Bon, toudabor, gouvernman zame pa'nn aksepte nou mem pou enn randevou. Kot nou'nn avoy zot plizier let, plizier repriz, minister, le minis an personn, le Premie Minis, kot ziska zordi, sa fer plis ki 3, 4 mwa, nou pe atann enn randevou. Zame zot disponib pou zwenn avek nou. Alor, kouma nou kapav explik gouvernman enn sitiasion kouma zame zot pa disponib pou zwenn avek nou? Nou fer enn demann ki minister, le gouvernman, le minis an kestion, le Dokter Husnoo ki ti kapav gagn le mesaz, ki pou, li osi enn medsin, li konpran, mo panse, osi bien ki nou, lavi enn medsin, e sirtou kan li terminn letid medsinn, ki kan se li demanding pandan letid la, e apre vinn Moris, res dan lakaz, asize, rien a fer, enn tipe stresan. Kot ena zanfan mem, mo kone, se ki bann kamarad ki mo kone, mem pe al ver swisid, tou dimoun tann dir. Bon, ena ki pran livre, me zot strese dan lakaz. Alor, si bon, gouvernman ti kapav ekout nou enn tipe, pran enn tipe an kont nou bann reket, vwala. Me li pa posib pou zot fer internship dan lopital, ena, zot pe fer enn gro pouse lor lopital piblik, me pa posib fer li dan lopital prive pou sa? Non, dapre lalwa Moris, nou interna bizin fer selman dan lopital piblik. Sa se lalwa di pei. E dan lopital piblik, ena pli boukou, pli boukou bann ka, bann ka pli boukou expoze, expoze, wi. Non, me lalwa la, li kler, interna fer dan lopital piblik. Nou la, nou zis pe demann enn sans pou fer nou interna. Apre, les nou trankil, nou pa pou vinn rod enn travay avek le gouvernman. Parski di moman nou fini fer nou interna, nou gagn nou registration, pe inport kot sa nou kapav travay, nou kapav ouver nou prop kabine, nou kapav travay ninport kot sa ki pe bizin medsin, nou gagn drwa travay. La, aktielman, nou pa gagn drwa. Deza pandan 2 an, zot pe atann, me zot pa rod enn lot travay ki kapav, kouma dir, ed zot paran, parski zot paran pe ed zot, me zot dan enn sitiasion. Ena kelkezin parmi nou pe gagn lasans pou fer bann ti travay agos, adrwat. Me nou pa kapav, mwa, par exanp, mo pas 10 an mo lavi dan lamedsinn, apre mo vinn la, mo fer enn lot travay ki pa konsern ditou mo metie, me si mo depann 10 an mo lavi, mo larzan pou mwa fer enn kiksoz ki apre gouvernman li pa pran li kont de sa. Si depi koumansman, mo ti kapav fini koumans enn travay, kan mo fini mo HSC. Mo mem pa ti kapav, pa ti bizin fer HSC la osi. Kel lavwa de sorti? Pardon? Zot pena lavwa de sorti, mo dir. Nou pena lavwa de sorti, nou zis pe atann gouvernman pou ekout nou, se pran nou kont enn tipe. Le maximum ki nou kapav fer ziska ler, se, bon, nou rekonesan, sa osi kouma nou mansione, nou donn nou enn placement, zis pou ki nou pa oubliye tou zafer dan lamedsinn, ke nou an kontak enn tipe avek lamedsinn. Me le placement, se kwa? Se zis enn ti, nou pe al laba zis kom observer, ziska ki prosin lexame, ke dat la, zot mem zot pa kone se kan pou lexame la. Se tou ki nou gagne avek le gouvernman ziska ler. Kot li pa et renimere, nou pa pe travay, nou bizin pey nou larzan a lopital si nou anvi pran placement la. Mem transpor, nanye, gouvernman pa pran kont sa. Ki zot prosin mars a swiv si gouvernman pa ekout azot? Ankor atann, nou pa trouv okenn solision, parski kisannla ki kapav ed nou dan sa konba la? Bon, mersi pou zot prezans, lapres, kot zot kapav ed nou pas le mesaz. Me apar sa, nou ase helpless, an kelke sort. Non, me si lorizon bouse la, ki zot fer? Pardon? Si lorizon bouse, setadir, tou dimoun res lor zot pozision, ki zot fer? Nou oblize aksepte a sibir. Me zis ki nou anvi lepiblik konn enn tipe ki nou pe sibir. Wi, nou pou, bon, lerla nou bizin desid bann prosin, bon, sa, wi. Donk, se dan le pipeline, hein, mo reponn lakestion de mo konfrer. Pardon? Ena bann aksion dan le pipeline, alor, setadir, si sa pa aboutir, wi, wi, ou ena lot, nou bizin pran bann lezot aksion, nou bizin panse ki sime nou bizin pase. Enn grev de la fin. Donk, sa se liltim a Moris, enn grev de la fin. Eski nou pe al ver enn grev de la fin, dapre sa bann medsin la? Manifestasion, grev, lagrev, lagrev de la fin. Mo panse si nou pena nanye, nou bizin. Parski kouma nou trouve la, dan 2 mwa nou ena lexame, ke tou dimoun pa kone kisannla pe fer lexame. Si nou pa kone kisannla pe fer lexame la, nou pa kone ki ena dan lexame. De lexame finn traverse, ke okenn manm di Minister Lasante, okenn manm di Medical Council pa kone ki papie li gagn dan lexame. Zot mem pa gagn drwa get papie la. E nou ti, apre lexame, deziem lexame, nou ti gagn rankont avek Medical Council. Nou demann zot, eski zot inn trouv papie? Non, pa'nn trouv papie. Dernie papie. Eski zot inn trouv premie papie? Non, pa'nn trouv premie papie. Me mo dir, be, Zot pe assess bann medsin. Se zot travay pou rod papie pou gete ki pa bon dan lexam. Si tou sa tapaz finn fer lor media, lor lapres, ziska ler zot pa interese trouv papie la. Medical Council li sipozeman enn board dan Moris kot pe regile bann medsin. E isi, zot pe assess bann medsin, zot pa kone dan ki fason pe assess bann medsin la. Ki sertitid la? Pardon? Eski sa ena problem? Non, pou nou, nou pa la pou, kouma dir, ki kestion nou pa konn nou medsinn, nou pa konn fer lexame, non. Ena lexame, apre nou interna, ena lexame la. Sa lexame la, li la pou assess nou knowledge medsinn, par laswit, donn nou registration. Sa, nou pena okenn problem avek sa. Nou zis ki, zot met enn lexame de tro o koumansman, avan fer interna, kot nou gagn linpresion kot sa lexame, li pe zis swazir bann dimoun pou fer interna. Lexame, li pena so rezon det. Se enn lexame de tro. Oparavan, ki finn pas enn lexame la? Se enn lexame ki tou dernierman inn introdwir. Me bann medsin ki vinn lopital, zot pe travay san okenn problem. Li kouma dir, li met enn lexame pou bann seki, enn lexanp, hein, met enn lexame pou bann seki deza ena enn sertifika HSC, fer zot pas sa lexame la pou prouve ki linn pas so HSC. Me lefet ki linn pas so HSC, li pe real fer li. Me se sa le problem. Li pa fer li. Donk, an kwa sa poz enn problem? Sa poz enn problem akoz program, syllabus dan diferan pei, li diferan. Mwa, dan Lerop de Lest, li diferan, li plis pratik. Wi, lamedsinn li koumsa. Enn sertenn pei, li swiv plis sistem indien. Enn sertenn pei, li swiv plis sistem eropeen. Enn sertenn pei, li swiv plis sistem amerikin. Lamedsinn li la, me sistem la, se pa li sanze, lafason zot abord bann kestion. Sa lexame ki pe fer la, enn lexame teori. Teori, setadir se lafason ki pe abord bann kestion, sa li pe diferan. E nou, a Moris, nou ena bann elev ki sorti, bann gradie ki vinn depi plizier liniversite, ki fer nou pa fer enn lexame ki prepare par enn manm de diferan board. A Moris mem, nou ena plizier spesialis depi diferan institision. Fer nou pa fer li koumsa. Bon, sa se enn sizesion. Me se pa sa ki nou pe rode. Me isi, akoz nou finn perdi boukou letan, nou pe bizin rant dan. E kan enn lalwa ki pase, kan nou finn et anrezistre. Nou anrezistre o Medical Council an 2013. Enn lalwa ki pase an 2015. 2016. Fer 3 an. E ki an 2013, kan mo finn et anrezistre, zot inn avoy mwa enn let pou mo koumans mo interna. E mem gouvernman aster, setadir Minister de la Sante, mintnan dir mwa non, mo pa eligible pou fer mo interna. Fer zot inn avoy mwa enn let 2 an de sela, aster kan mo devinn spesialis. Bon, mo explike bien kler, se kwa linterna. Se pa nou ki pou akoste pasian. Se pa nou ki fer preskripsion. Se pa nou ki pou touy dimoun, touy pasian an deor dan lopital. Se bann medsin ki pe deza travay ki pou konsilte. Se neglizans medikal, li pa konsern nou a okenn moman. Enn training, li deza. Neglizans medikal, se bann medsin ki pe konsilte pasian pou fer neglizans. Se pa enn dimoun ki pe fer enn training dan lopital, pe fer enn, mem si enn papie, si enn form, se pa li ki pou fer neglizans medikal. Me ki fer nou fer training. Epi, training dan enn sertenn direksion, nou pa fer bann neglizans medikal. Se pou sa ki nou fer training. Se pou sa, taler la, mo dir, ti ena bann kanpagn malsenn lor media pou fer krwar o piblik, se nou ki fer neglizans medikal. Alor, se bann spesialis, bann zeneralis ki sign preskripsion, ki desid metod tretman ki pou donn pasian la, ki pou fer, ki pa pou fer. Nou, nou la, nou pe aprann travay, nou bann observer. Apre, pou reponn a zot kestion, ki fer sa lexame, ki problem ar sa lexame la. So, a Moris, nou, dan kolez, nou forme pou pas HSC, lexame Cambridge. Li parey nou fek pas HSC, e dir, dan enn mwa, al konpoz bakalorea. Me li pa evidan. Li pa parey, me sistem la diferan. Se sa problem. Dot kestion? Kestion? Mersi ankor enn fwa pou zot prezans. teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?